Alu elong olmu fai ai o fai aku kangaloa kofu mai la inga marpus onga e alu le avet fale o fai siau o le fofo le ngar pa vikau takai tau tiunga
Você copia em mim? Que manga é fofa, ué? Sou com a KLI, mas o cavalo full vai cá ele com a malu. Ah, só vocês. Ele o lamei lá e eu. Lás cala com a malu. Faz seu fofo em alfangua. Mas com a malu me alaica o coio macua. Que ele é que o fai esse lá um pé a fai queimar. Ah, o alemea. E faz seu macai e se fe ele fangua. Olha, cai cai e vamos cair os cangalos. Aí se é. Nãoa a vacule a cole nuku mal facuia oi. Pau anga o meia le macai. Forçado. Yeah. E se ali aquele irmão? É ali, lá vai o. De que é? Oi.
Sao se e coi kiki e alo. Se que imbecil ao passeio coi da um faça lá. Uma forma de olhar cali camalo. O é mãe. Lê aí. Falei aí o aí o é o foi. Olha aí na louco lua. Louco lua. Oi louco lua. Lê se a camalo ali. Malo ali muni. Ele. Oa. Oa o que ma. Ai, ele o se ma e fala langi. O caricongua, o ma e. Ma e mail com a mão. Sa o bali, keu, me fa mamá, com a mão o ca ma cua. Vai mais em uma foi uma vai. Aí me angue uma, mas o sia não vai. O falo o inga e pi e feluci esse, tingili mamai. O falo o inga, ele louco. O louco ma, leu o cai cai mai aí, a uia que oi. Ele o filho é muo camacu. Aí furi fogo, e o laco o mamau. Ngalu ya o nga fa ke a maling. De ai. Ele ngalu. Ai we ke popole fu ele u uma la ko fa ke. O ummi fu ele fu fi ka usang. A ko mu wanga lo ya ila ko oi. Ai a fa ele ai. A we ke popole ka ki a ma ya. Me a pe ko silia o nga ka ua. Ye fa ma die o ka ma ko la ile o ma die ya ka ua. Lal meu é só e foi aquel. O inga fa mala e kamaku. Ola wa venga ka wa vere. Ale wa esa wa la fi de fa puro lu. Aya moiro wa inga el makanga ma lum. Ola venga oi. Ola lum ma foi. Ola me pa kingo aya ke oi. Que le ko fi foi ya. Olá, o ainga lenga. A o que foi é com a leves. Se lhe lhe foi. Ya. Que manga o que cala sanga kama ku fa manga lo oi. Fela o couro. Já tem alô. Já caí de manga para mais ir o couro. Não, não, não. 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 Não,
akalo. Alulole aonga. Ele é algo com uai. Ele é o que engofo. Ele é o engofo. Eu vi fula a faile com a mepe, a faile que ele é algo aonga. Aí é o recuo lá se aso. A o quilo, como a o ilumai. A uma mamua lá recuo lá se. Langa o faiaco. Leo que popole. O fezeme que canguaia pea o uki. O afe que aloai amal ko inga malo makua. Sui, leo o fa ku mai, e sui ku langa ya kia. A ou, kilo kilo aku le puar, o ngangalangonga leo, o lo fa fua fua. A wa a fua aku yau kausanga, o leko e ma fau fau leo. A wala. Ki ngau mai. E mala malama le kama ele nganga Samoa. E mala malama. Lele, e ao la o nga mala malama pe a au faiak. Pa kai lele o vai. Mangua o kele ia luak. E ngau i ese o vai. Ngau le whalo loko. Ma le valea. Au mai ai le kangaka i lalo le kūlanga o mea ola. E le i le anga alo ulu, e le o au foi o se vali. Ae wa langonga alo maasias. O ae le ngei kangaka, wau kou whaku mai, o lea au ke ola, o lea foi au ke maangala. Longa winga, wa kōpenga ola. Thank you.
me fai de ego. Esse não é o que eu fui fazer o ai. Não é o que eu fui fazer o ai. Aqui há uma linha. Cavalinho marcou a linha aqui há. Ele me fez o que eu fui. Mas aí eu não cavalinho. Ela é pior que eu fui. Aí se é. É um é que não me olhe e. Yo lo que sí que no muero, cama. ¿Ah, sí? Yo lo que sí que no muero, cama, es bien, ya está. ¿Qué valió? ¿O qué va a ir a la cuja o se me mató, mate? ¿Qué? ¿Pero qué me lo voy a quedar? ¿Qué hay? ¿Qué sabe? Hay algo, mate. Quiero un poco. Maria, faça um fofo se pô. O negócio mago fofo fofo. Faça. O seu mãe. Eu que é coisa que mago. O que mais lá fanga que o ela co fanga meio o capu vai. Pe fanga o capu vai. O que colo colo co pea. Porque não fanga o camarim. On est sur l'eau. C'est moi qui t'ai pire. On a fait un mémé et un aïe. Alors, on va couler ma couffale. Pour aller faire un la fin à ma gueule. Ça va, mais là, les loulins vont faire un cas à ça, mais bien. Quando se é o que ele é o que eu. Que manga cor é pesselha? Pesselha é a caqui lá no rio. Quando se é o ofo, o manga que ofo é. O faca o amor é. E o ofo se vai na que cami maia é. Aiwa aing lova de nga kalipi aing nga. Tersia, mahalai o lau fi. Olai fata orang mai bele, teo tua le tuai bi, le sing fufonga o sa mo, le te mi ua ta tonu le tu lai tolu. O que é louco aqui? Ako walo fai ke au. Ia sausa uaka nus pepa. Ko ea oa ule fai a onga lele i sausa uaka ele pepa. Lea la umar ka amelo sanga, ele i mawasika ko malo. A umar ka amelo sanga linge ele malor ka ko au isisi au, ka usanga fou, ku ile penti, sau ka kou haru le awa kenye.
Ah. Aso la ngo fo New Zealand. Au ka alo le au ngau kilan. Ya ngal au ma kau kia ke. Au se a. Ha. Eira le skula nga nga. Ka ulo le free dish. Ah. Free dish le ngor kulang. Ni mua mua. Chisapin. Ah. Ola wa mio malo ngau ngau ka inga le ka alo le lei. Ile mau se malo le ka alo ika, ai mau le ka alo koa. Te ilonga lua, defense. Ko le defense. O lo ngau ngau lea, e pui pui lo du mafali. Mau me kako? Alina? Eli. Anga lua uti. Ah? Anga fai mai e kolu ti. Le ala le siti. So le teko. Ma kuai teko. Ma fuai kamanga kuka alo. Kami ngei. Lima kami sanga. Luas fulu sa apa. Luas fulu sit apa. Kuris luas fulu awe fali. Ba mai? Siapa dia? Kau yang makan kopi. Kia, kamu mesti asing efek kiki elokama. Emelie melokama efek fa asing. Kai. Elok sok kama. Leo que sou ele que é, leis a vale mãe. Queres sou ele malai? O que ngau ele muito pé ao mau a, o óbvio é que o calai kiki. Vai não, ele que calma é ferro. Asia, o leão. Malo piquei o ekangalo a fei ngal guengalia. Ele é a seis kangak. Au que ma kuma mai que a. A fei ngal kulie se kangak mai. Sa sa sa. Eu só sei se faz ver se mais. Ai nga po. Ikia, no kwai le a onga. Nga le se fulu fiko au ka sanga, a? Fa onga le le lo ma fa fa. Pa e fa lo ngomai.
Au wa e ke vave vave si mea ke le malama lama yai, ah? Olha o meu cupo. Liquia, olha o meu cupo. Vai logo fora. Liquia, só vou falar que fica no iau. Mas que cocas, mamãe é maleca. Liquia, olha o meu cupo. Ele é doce meia. Lá com ele eu vou falar o cama. Cala o oi, fai o cama. Logo falo, cala ele com o alho e o coroa. Ele é que fica, lope, mo. A oi que pelo, a oi que ele fez o meu mangu, a cala a prima free. Só lá e vai fofer, mas eu cala. Aleca, se lhe ainda coro. Vai lá uma cua, mas se nem a cama e quem kiki. Não, não, cala. Oi, se loma aí. Alu vai lá com a lua, é o massa do salão, vale? Aonde é a mãe na lápis e aí? Então, vai fumar e falar com ele, com uma alha. Com ele lá. Ele é uma oi, esse é má. Não, não, cala, não, vai. Vai. Mas eu vou fazer com a lua, ou não é com o fale, é? O fei é meio winga aí. Ele é só um ulha. Coi a lua, meia, essa vai. Leia lá o fei, cuia, oi. A mo wanga, essa o cala aí. Ngay makamaka lang yung may faya, oi, ha? Oi, silo malaupan. Sirang ang papad bali ang makaingan yun. Sa kawang sila po ulit, huli ko sa may pato. Kifasyo, kaya ka may kain la. Ang malima. Como é que ela vai cair? Aí a faia é o que caiu. Olha o sil. O feio é o maior. Olha o macaco, olha o coiense, a vovó, ninguém. A congula. A vela é o que eu falei. O que é o faiaco? O que você faz? Cupo, você vive. O que é faiaco? O upolofa. A um baico é cu. Ele é cacau, ela é um baufa, casi bangaca, que é esse. É sim, ele vai falar o lau, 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 lau. Malu. Tem que o povo aí foi aqui. A filha que o coco cui e vai ir me louco já. Que ele não tem uma fua e já o covidez. Olha, que ele é o fango cangur mafal.
e fai loa ko ai loka ko walo rofa ya ila ko wo kang wa olo u po lenga ole fa finge e kala vou ko au lele awa ogi ngai masinga ko e fai so ko lua o ngale a fai e maua seisi ko lua la ken ngofu a umange lo ngola a ko ole am fai o fa o fiofi te nga ka malo i kalang o koiku ia mala ka kalang wai e wingai i le maula le o koiku e alu lava ku o mau mal pa ko lon ko lu e le ko a vesinga e sei si lon fa Kai umi kalo nengi. So ya. Woi vai yang ngopo mai pe mak mang. Olo ke fia kalo ngoi lo ko rua. Ai pesi di pe ngau sau fa fia fia ko ngoi bawa mai ya ya. Ya le we vai mai. Le wo mai lo wai. Au ala ngi e ko masalo sa. Mai mau pensi ngako mai. Olá, vai ir lá para longe. O que calou é que foi mais loai. Leu só aí, gente. Vai ir longe agora. Fiquei no maio. Qual é o lecari? Pão aí a oi. O olho mais foi angola, maio do coro. O lou lava com angi. O é mais coço é cavale. O mundo é o feia. O que leu é fio foi a. Lo wa inga lengi. Oi, el kama lo wa ai ai lo vale wa ngalo ya oi o kokomo wa ang. Wol fo sia fo wa inga bale fia sa. Maka, ka pung i longku. Pau nga me ngai sa wa yo lo fike kes ka vale fo wa le mau so ka vale. Lavana. Anga le a lo fo lo ko lo ya oi. Wo fa ye kya i oi pe se fale se maili. Lavana. Eh, au ke kangi. Mai mau fo lo i maka la pong au. O kere yo mai i ko ke fe ka wai. Mai lo a ke sa nga wa. Painga. Lewa kupur fa le kongula ingar ngi. Ongolo loko ma. Hele o au ma fo. Faya kwa fia o kele ko fia fo ya. Ai kele fa lo ngoma ya. Saulikia. Ngau ka amilu solo lia limu. Le lol me o yel po ngau. Awa le me le o kim ngau e o le fia mau a mai ai fas. Apea au yo ko woman ko wai. Se ilonga o le anga lo un. Ala kua e a main ka lau ki ngā whamanu. Makua i ki ngā lo whaku.
te kei loa le mea musuai le fafingi e a mea mawhai la auma. E le manga o e whaariari o ngususu i kanata lau kele. E le ese mai e maoi. E au ni makai o ngā whaailo lo ngā nganga maonga vai vainga. E au ngoa marifefe ma le makamuri. Ngā whai e o ngā kaukala, fesiri, ma kau ngapa iso se mea. Le fesiri au kū, e iei so waki. Fai mai la, e iei so waki. E a vea i oe me fai ma fai lau. O lea lapo. Fari mai la. O makai, e lea o ngikeu fungala au. Ele mai maua se makai se pua elu, e sau kaua ngau mai se makai. Fa fe kai mole a kalo. Yal me ngale kakala elui. Kangoa oe, kikua kua e luna, susua e lau. Come fai a si usare la fea? Ile? Non è che lo? E hai come un uomo? Fai lo qua cade qui. Como é que vai a capir fa per que de pois a ele fa per ele da semear a copo copo com uma ai co a cor se picon malai me ngara fa que o passir polo com uma lima ah cam me coi ngam uma ngai mo meu na capir a fa per ai oi oi não ei, e coi fero lo mengo lo coloca ai lo fala mo coi hulo e fascale, eh? Era meu fego e calma lo ali.
ainga. Makanga ainga, ulo makanga. Angay lo, kuoy fasifinge la ay awa iay oy. Ele ay asisi oy lo. E pala ma. Ele e pala kalau. E kau ka kala kangaka. Awa mai maula wala. Kalu wai lo ka kala ikiki. O e alur ka malu ala. Ele ay. O sa sa wa ko e halu ka mahalo la e. O e whaalunga mai. Maule lei upu ia lo fai ai. Ke mga e whapa ulo ko. Kere mga ola vai se me acabou ali em lá. Qua é o má. Tá o valer. Culia o malo ai. Culi mal em um. O malo mau mau e é ola. Kolai kikiolo kingol makua isi ula vali ya. Dalbe au kupuro wa fingi. Lezo wa fingi. Na uwa maulu wa ngofu malonkinga. Oese mai. A meu afacia e fogo. Fala uma mulher, uma filha. Thank you.
Mas me vá o leão do povo falou e aí vá o leão vai falar o leão se ele pelo esse leão ele vai no colo o leão fala algo bom mal pa Koe vai roi ao i ka ape me mori wira rou. Ara meu corpo vai cocoir no fogo. Olha se macaí que pule aí fogo. Cá calai pule.
Pule vanga le ko yei lo kama. O pala ivi. So se si ala e pule fanguan ngei. O sape o oki. Ola e bakai. E ke fia poko. E ke manga o ke ala kui ngai songi ala sape. Mai lo sape. Ola van ma ai lea. Songi ala ulu pe a koe pu me lo ngupu. Alu ave o makuele lo. Ave la lo fale. E ka si pia lo kamu, e lo vea lo. Se faz esse ano, mas ai, não vou comer. Ainda ele foi uma leifa. Ela vai lá wali e eu fazia sair. Alucan para mamãe ali vonga. É sério? Ele ou lá eu mais aí? Lá eu mais a sair. E a sair é só o aí. Com ele ao. Ora fa pole fo e bele come fo. Alo ba ye fo. Alo ma ilo me ngai fai. Ba ka nga le vai mai umale mo. Ke de kia.
Vou fio e eu vou se me valer. Eu é que cago mais. Eu vou ler só com a papelinha. Eu Mãinha, sou o carro de fermar. A avaliação se com um pouco. Kali mai di soal mai fikir ah. Thank you.
fia ka o koe loki ngā. Alô, fama, alô, ele foi. Ikia! Se urim. Se awa. Kuno kinga. Abe se urima. Saya kuno kinga. Se. Ayo.
Oi, filha. Que é o fuzão? Ya tak apa, mayan kakungu. Mayan kakungu. Ya, mayan lho, mayan lho. Hai, hai. Fa moe moe le kofi le mua le ngu. Le uska ie o nga kulafongo. O le kenge le la. O fa kea ma le ngu. E ke malama la ma e le winga le fa kea. A fa kea lo ma le ngu. O le fa i unga le ngalum ka up. Le koe ma fai un koe sawa koe soli le ngu. O la peok. O que fa qua fa o kangia mai il fa un galgu ai ele ai lo ko songa mai usila o que mala mala mar fa kea o lo gawinga ku la foing o lo gawinga o fa mala ya inga mleo o lo gawinga Fako a koe fo'i mai aerungu. Ile posoki. Eke malama lama la ele winga le upu fa mangalu. Ole ele ele al kakou. E ma ngalo aya nga sala. Kangu lo ko finge ngeit. O nga ku'u la ia ele ele. E fa a mangalu inga nga sala. Nga o wola maya o ayuli a oe. Pausang. Mai ma ue pe anga mafai o nga vakung iau kausanga. Se iko e faa fo i mai e irau kalabung. O se vaa lea lea rungu ngei. Pe anga lea irau fau kanga malau ko faa faa adi. E faa longo e usi kai rungu ngei. Isa u. A fai lae e ke faa mangalo ya vaa inga. E faa mangalo fo i rungu. Aua le faa wale a inga kaa kouwe leanga le upu. Aua le a maia upu mole mole mali mali e. Kaa kou kuku mau ili meo wa kaa kou iai. Awe ese le fafinga ngei male ele ele. Pari ngu unia i. Parua inga le kupea pousanga. Ka mafifia le keu kusir koi. Awe longa king maliwe kangu kaa. Pei o se isi wa kuu lafo inga. Lo ko fa finge pe ave yuka ni makmanga. Pe maka e mafai o nga e kuu lafo inga se isi lau faa ngau yuka ni makmanga. Mai ko kere lau fiwa. Daru wangi se isi faa le angar kuu nga mau o lo ko finge. Ka oko lo ba inga al palpala. O nga ngalo mak iare.
Kakau ngai alo e o mai loki ngā. Mau lako ngā o ia lau kōru. E fua fua e ki koe alua ngā oi mai le kingo lau kōru. O leo o usau, ki kala ngua kumu so makai. Ke fia lukru e mai lau kōru. Fai aku fo ia o ele kala e musu a ele fafinga vea ma fai lau. Oi, ua uma. Ok, loa le kura fale au le lei. E a vea ma fofonga mo oe. E sua malia na upu ae ma kui kui. E ma fai e iau nga koe wha fo i mair ki ngō lau ko lua. Le lei. A fua e lo makua. Hei longa e mawhai o ngā o koe kua se mingu ke se kasi malai. Au mai le kā ngoa maraipu. Malau se kenge sa wepalu lava. Poco. O le kō whāwha kūpu e fusia le kō whāwha le kua. A inga ia makapa au. O le whāu kaukanga whāwha leo polu sa ili ai mālo. Ia file e mūle ngū. Au ngai pāle awa kaukuanga. Fuanga le lobao le ainga. Whākong. Amu ia e anga malu. Amu ia e loko maulalo. Hiula ia le lakasi le fingalo le kua. Bola de sala. Tá caindo com um. Soy fua. Que é
Ola e tiro tiro mai vaainga. Olo na aso le nei. O te iloa fo e mana. Ole aso le nei tātou te fia fia ma oli oli ai. Ole awa ofisiringia al kava angofo ai. Poco. Olo vai le ia kia. Lengei pusa apa. Malengei konga. Malengei selengi e longa e lava isa mako pases. Ele é o panga e tu aso fa pene. E te mala malama ele fa foenga e tu aso ma fa lave lave fa pene. E a pangalea. Ma kouole au e pu el pas. Fia kurkuli lo va. Boi uma ia ma kou upu. Pla se saule ma kou kumuli. Loko kasi. Ole mea kau. O se upu e fai keke nga kā. Ai mā sangiang so nga lafo e fare lau singa. Te awa kau kuku la au mai e fama vai o tatu ku tingi a vai. O le mea a ngoa rama. A fai la e mese kau pasi. Ai kau sava vani. Yo kau a inga markomu. A fai foi ele o lava. Me kau ya kwai me ngo mai moku. Le afa la ba ku fa kai. Bo ko fa ali ma yinga. Le lo. Ma o le fuwa kong wa nga o me ka. Ta ko wo. Oi, no sua fada. Saíli. Saíli? Oi, no sua fama caindo. Lê aí, ou lê pao. Lê pao? Lê pao, mãe fia? Lê onde? Lê onde? O fei e ngame? Mamau a mãe. Olê a lá no fei e a vai. Kodua vai. O que ele joga? Pega a fia, calia, oia. Ele fala e fala calima aí. O que ele é? Ele pega ele ao meio, loquinha. Oh, mi essa poi.
Otto. For one another. Mas falo alô e aí não fango goa. Olha só, tá ali para vai na mais mato. Vamos moto, basta o salo mande mim. Vou sau. E toda lá na sua tanga. E lo fa pé. Ao maior tino vai na minha tia. Aungi é carigai. Kuwai pe kuwai o lelaval wai kuli ese ma fa in kama ngai o mai beloi o sami se o mai ni se ave ese le vale le mai luman fale ngal ko e mai ngu ya ka ko fa ku fala bla ola ku boy ah si ko mai bea pe ko mai ko mai ya ko sami Fakad. Aí ele me fez fazer. Me amou muito. Olha só o canga. Ele usa me anga oi. Me anga é para quem olha a engenhei. Ele usa furo fico causado. Calvo não mo cozinha. Ali ela vai coer mau. E vale o Ivan. Lua. O que manga o fai loa kurtama vaina. Sala lo kinga o manga. O lo ainga ni. O lo fa sing o manga ni. O que pie fa fkai ya kule pa o. I lo kau singa ya vainga. Ma o que pie vi ya ku fo i lo loko kele. I lo kau suru sulu maya. Ai pei kai. Ole a sorge. E mo ku si ai lo so kanga ma vai. Pange se pusa apa ma se ie. Que base yasi lo ngaka que mas yasi po yake oko a e ala ku lo fale masengi male ki no vai kai ngange ole ke yo ama ku ke ko fo i mai ko vai a fai ke lo fai vai ku lo ar mbenga ki fai mai
Há uma fikir com a ainda. Leu uma fikir ma com a ainda. Lá leu que faz a coi. Fala valor louco. Mas foi. Mas o é faz mais. Por como o ainda. E faz de malanga. É que ele fala longo mais aí aqui. Olha só, olha só, vai ainda. Olha só, ninguém que faça si aí vai ainda morar ainda. O Leoti, ele é capulha. Aí o vai a Leoti, forinho vai ainda. O vai a, o mango for mafali. Moma karkarangoa yo maulanga. Maloma ainga. Ova aia. Pia masa vali vali ye vai. Pia fai fo yo balo kua fia. Wa vea lo vai so o. Fo rigoreo. Wa peyo se bea wa paasia. Ka ua kusi. O apeio de gaoi e de povo. Aí o anga ova ainga. E a bia de oki, vainga. O que lê o iai. Olha a venga mamafa lea. Olha o que caiu afi. E a fai já, aí o que fai já, a fai que cago dele, é bau a ilo. A fai foi que cu ilo se faca ilo se lá. É mau é mão. Ao meio, vai na yaquia. Ao meio, cago levar o facu. Mas o mamá. Vai ele me faz um ou aí se ilu. Põe em mão. Vai é malu. E a lala lbe o ya ilu ngã. Alô, a ver aí. Ore ienga nala langa e vainga. Afa umara kabo di tia. Olanga kau langa nga e di ainga. Manfa boi boi. E ba galo ai so se ma so galeu.
Hey! Hey! Hey!